Tiqpov-aq, khaqcaev aqma tiq mawr zaqpuq derle-awr nae, zaqpuq laer laeqhmq luf maeq jeq-a lawq. Aqyawf zaqpuq gharduq aqgar laeqhmq luf nga laer ngeur nar, lawrbaq baqma tiqgawv-euq gardzer bawduv tiq hmq mawr aqyawf zaqpuq laer laeqhmq luf maeq jeq. Khoerngae jawr-aq, aqyawf zaqpuq laer laeqhmq duidui ngae, shaqbeuv tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-anr beusaef gharduq kav gheudeu taq nae jawr mae jeq. Tsawrhaq khoerghaq nae aqyawf maqya bi beusaef ni gharduq aqyawf laejae-eu mae. Teumirnae aqyawf maeqhu paw caev ghae le laer laejae ngae, maeqhu paw ghae arlaqjaqshir tiq mawr parlof coeq taq-euq mae jeq. Aqyawf-anr kawf dzaq-eu gharduq-a lawq. Aryamq khoeryamq lafkhoer uqyaer yaerle mawf-eu gharduq uqjeq cawqtaev taev duidui mae jeq. Uqjeq cawqtaev taev duidui-eu baqdanae lafmar paw pyawq-aq lawrbaq, lawrbaq yoer. Heu paw pav pyawq-anr nar aqyawf-anr ghae shaqbeuv tsawrhaq beusaef-eu ghae, heu paw pav maeqhu paw nar aqyawf-anr arlaqjaqshir kawf dzaq lar laeqhmq luf. Heu paw pav lafcar paw pyawq-anr nar bawrtsanq sanqkhav jav-eu mae jeq. Yarsaq jav-eu mae jeq. Yarsaq-anr caev-anr laer ghae ngaejawr-aq maqcaev-anr nya jeq laer uqjeq cawqtaev taev-awr tsofdae le-awr nae miqdzaq puiv mae jeq-a lawq. Khoer-eu baqdanae aqyawf noeqnae maqdov-aer noeqzanq lartaq-awr nuima cawvluf mae jeq. Heu paw pav caev nar-awq lawrbaq yabu dzaq. Heu paw pav le nar-awq khaqlaer arlaqjaqshir nae yabi kawf dzaq. Heu paw pav ir nar khawf tsawrhaq nae yabi beusaef. Heu paw pav ir nar khawf miqdzaq nae yabi puivsaef laer noeqzanq luf-eu aryamq lafkhoer aqyawf maqmr-aer maqghae nya-eu, maqjanr maqghae nya tiq mq jav mae. Aqjeq-a khoer, aqyawf zaq maqpuq-anr maqghae nya mae. Zaqpuq derle duidui-euq mae. Zaqpuq yoerlar taq-euq mae. Khoerlof durni, lawrbaq khawf maq lavcoeq nya, miqdzaq khawf maqpuiv saef nya, haqlaq khawf maqkawf dzaq nya, tsawrhaq khawf maqbeuv saef nya-eu tiqjeq jav mae. Khoer baqjeq-a, tiqjeq maq lavcoeq nya-eu jeq-aq, aqyawf zaqpuq khoer mae. Aqyawf nae noeqtaq-euq jawrduq-anr bawduv-anr maqya puq khawf, aqyawf khar pyeuf-eu lof-aer aqyawf zaqpuq mae. Khoerngae povjawr-aq uqjeq cawqtaev taev-aer tsof gale-awr nae-euq miqdzaq puiv lof-eu yarsaq-anr uqyaer yaer ma yaerle-awr nae, uqyaer yaerle baqdanae aqyawf-anr beuv laer kav gheu ja taq-euq, aqyawf-anr beuv laer kav mawqdawr taq-euq khoerghaq-euq myavnuiv-anr uqyaer bi yaer saef nae, myavnuiv hawbar-awr nae arlaqjaqshir yawmawr beuv yawr-euq mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, lawrbaq paw khawf caev-eu maqloq. Khoer paw pav maeqshi paw khawf arlaqjaqshir khawf beusaef. Heu paw pav khawf tsawrhaq jir kavmyaq tiq hmq maqngeur nar maqanr pyeuf-ir mirnae, kavmyaq hmq yawq maqanr baqdanae khaqcaev khoermawr beuv-eu kavmyaq maqpar anr-a jeq lawq. Teu-eu baqdanae khaqcaev khoermawr aqyawf-euq zaq sheuq-awr yarsaq-anr caev anr ghae mae jeq. Gaq-euq nyir deuq, iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr cawba ghaq ma laer dzawgeuf ma lawq. Aqmeq. Jaceuq sanqbof 121 yawzaq 1-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Aqduimaf hawkar-eu, ngaq-anr cawba-eu jeq aqgar nae dovle nga laer ngar gawqjawq-anr bae haw-euq ma laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqdanae Sanqpaq Daqwir tiqpov tiqnav tsawrhaqzaq-anr noeqtmq nya-eu mae. Maqngeur nar tiqpov tiqnav gawqjawq-anr, maqngeur nar tiqpov tiqnav mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr pyurshuir-anr noeqtmq nya-eu mae. Aerkhawf, pyurshuir nae khawf maqdov le, gawqjawq-anr nae khawf maqdov le, tsawrhaq nae khawf maqdov le mirnae, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer jawrgar nae aqyawf-anr cawba-eu jeq dovle-euq mae laer yawzaq nyiq-anr mae boftaq-euq mae. Aqmeq. Jaceuq sanqbof 121 yawzaq 1 hawr 2-anr heulof boftaq-euq mae. Mq hawr-eu mir bae-euq yawsanr jawrgar nae oe-awr nae ngaq-anr cawba le-euq mae laer aer-eu mae. Haleluya! Khoerlof-eu durni aqnyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir aqgeu jeq ciqtanq ciqtuv luf nya, aqgeu jeq-anr gataeq-ir taq-euq nya, aqgeu jeq keuvle teurle taq-euq nya, aqduimaf-euq ghaq ghoeduq, aqduimaf ghaq sharduq-aq, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq jawr taef ma. Aqmeq. Aqdui-anr cawba nya-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq jawr taef ma. Teumirnae, Sanqpaq Daqwir aqyawf sanqpaq pyeuf taq khawf, aqyawf guirdeuv nya duidui khawf, bym duidui khawf, tsawrhaq maqjanr nya-eu jeq Miqyaer jawrgar nae oe-eu gar aqyawf yamawr-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq taq-euq mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq, mirtsaq khoertav pyurshuir nae janrnya-eu jeq jav-eu lof-aer, tsawrhaq nae janrnya-eu jeq jav-eu lof-aer, maqjanrnya-eu jav-eu mae. Pyurshuir nae maqjanrnya-eu jeq jav-eu mae. Tsawrhaq nae maqjanrnya-eu jeq jav-eu mae. Khoerjeq-aq, Sanqpaq Miqyaer janrnya mae. Haleluya! Aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr par haw kar-euq, Jaceuq sanqbof 46, Jaceuq sanqbof 46, yawzaq 1-anr heulof boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-euq awrsanr duq ma. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq awrsanr duq pyeuf-eu uqtaf, aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae laer boftaq-euq mae. Aqduimaf shaqzanq keuvle teurle ngae, cawba-eu gharduq laeqhmq taq-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqdui-anr cawba-eu mae laer siqduq lar-eu mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer jir, tsawrhaqzaq nae maq lavdeq nya-eu jeq, pyurshuir nae maq lavdeq nya-eu jeq, aqgeu jeq keuvle teurle taq-euq nya laer, aqduimaf yawqha-euq daefzir-anr yawqha tserpav bipav naeq yawdaef daef kar-eu. Khoernar, aqdui-anr cawba nya ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr aqduimaf tiqghaq lof-aer kur kar-euq. Aqyawf-anr kur-eu taf-aer muiq-eu tiqjeq maqjav. Aqyawf-anr ghoe taf-aer muiq-eu tiqjeq maqjav nga. Jaceuq sanqbof 118-aer jir boftaq lawq. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq-anr ghoe navmaqtser, sanqpaq sanqma-anr ghoe navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe jeq muiqdzaeq mae laer boftaq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer-anr tiqghaq lof-aer ghoe kar-euq. Jaceuq sanqbof 34 yawzaq 19-anr heulof boftaq-euq mae. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-euq shaq-eu yanq-eu jeq armyav yadaq khawfni, maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, yashaq yayanq-eu khoerdawq tawvluf-anr nae kadov-eu ghaq pyeuf mae laer boftaq mae. Aqmeq. Aqdui-anr cawba-eu ghaq, aqdui-anr kadov-eu ghaq, aqdui-anr kakhof-eu ghaq, aqdui-anr guiqlanq bifnya-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer tiqghaq daef ma. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Jaceuq sanqbof 75 yawzaq 6-anr jir heulof boftaq. Jaceuq sanqbof 75 yawzaq 6-anr jir heulof tiqcanr boftaq-euq mae. အရှေ့အနောက်တောင်အရပ်တို့တွင် အဘယ်အရပ်မှ ကျေးဇူးမပြုနိုင်။ Nanrma dov khaeq gar khaeq lafov laftav heu-aq, aqdui-anr guiqlanq maqjanr naeq nya laer aertaq-euq mae. Aqdui-anr guiqlanq janrnaeq nya-eu khoerghaq, ဘုရားသခင်သည် စီရင်ပိုင်တော်မူ၏။ Sanqpaq Miqyaer tiqghaq taef-aer janrnaeq nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqghaq lof-aer jaceuq kar-eu. Aqduimaf Jaceuq sanqbof 60 yawzaq 11 nae 12-anr parhaw kar-euq aqjox boftaq nga. Jaceuq sanqbof 60 yawzaq 11 12-anr heulof boftaq-euq mae. လူတို့သည် ကယ်တင်ခြင်းငှာ မတတ်နိုင်ကြပါ။ Tsawrhaqzaq deuq-aq kakhof gharduq, kadov gharduq, cawba gharduq maqjanr nya laer aer-eu mae. Heulof boftaq-euq mae. Yawzaq 12-anr ဘုရားသခင်အားဖြင့် ငါတို့သည် ရဲဝံ့စွာပြုကြမည်။ ငါတို့၏ရန်သူများကို ကိုယ်တော်တိုင် နှင်နင်းတော်မူမည်။ Aqdui-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer yawqkhof daq-iq aqdui-anr aqyawf ghawrmawr aqdui-anr jawrpaw jawr nae guirdeuv ghaq naeqlaf taef laer aertaq-euq mae. Tormar-iq aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-eu yawqhar yawqha maqjanr nya-eu jeq Miqyaer janrnya-eu mae. Aqdui-anr cawba nya-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer mae laer aer-eu Jarlif dzawgeuf-eu heugar naqkar-euq. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq-eu janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq